El grito de mi jefa aún resuena en mis oídos como un eco de las campanas de la Giralda. Irene. ¿Cómo has podido traicionarme así? Pero no fue traición, fue el amor que nunca pedí. Que se coló en las grietas de mi vida como el sol de Sevilla en un día de tormenta. Y allí estaba Eva. Su madre. Con los ojos vidriosos. Extendiendo la mano hacia mí en medio del caos. Susurrando mi nombre como si fuera una oración prohibida. Me quedé paralizada en el umbral de la puerta principal de la casa. El corazón latiéndome como un tambor en las fiestas de la feria de abril. Mientras el mundo se desmoronaba a mi alrededor. Sevilla siempre ha sido para mí un laberinto de pasiones contenidas. De patios escondidos donde las bugambillas trepan por las paredes blancas como si quisieran escapar de sus propias raíces. Llegué aquí hace 3 años. Huyendo de un Madrid que me asfixiaba con sus prisas y sus juicios velados. Tenía 28 años entonces. Y el peso de una familia que nunca entendió por qué prefería las curvas suaves de las mujeres a las líneas duras de los hombres que me presentaban en las cenas dominicales. Irene. No seas terca. Me decía mi madre por teléfono. Su voz teñida de ese acento castellano que siempre sonaba a reproche. Pero yo ya había aprendido a callar. A esconder mis verdades bajo capas de sonrisas educadas y trabajos precarios. El anuncio en el periódico local fue mi salvación. Se busca cuidadora de hogar para familia acomodada en el barrio de Santa Cruz. Experiencia en limpieza y cocina tradicional andaluza preferible. No mencionaba el sueldo generoso ni la casa señorial con vistas al Guadalquivir. Pero lo supe en cuanto crucé el umbral. Mi jefa, Carmen, era una mujer de 45 años. Editora de una revista de moda con raíces en la aristocracia sevillana. Alta. Con el cabello recogido en un moño impecable y un porte que recordaba a las duquesas de antaño. Me contrató en el acto. Necesito a alguien discreto. Irene. Esta casa guarda secretos que no salen a la luz. Me dijo con una sonrisa que no llegaba a sus ojos café oscuro. La mansión era un oasis en el corazón de Sevilla, azulejos pintados a mano en las paredes. Un patio central con una fuente que murmuraba como un secreto compartido. Y balcones de hierro forjado que daban a calles empedradas donde los turistas se perdían en busca de flamenco y tapas. Mi rutina era simple, limpiar las habitaciones polvorientas. Preparar gazpacho fresco para el mediodía. Y asegurarme de que los invitados de Carmen, periodistas, artistas, algún torero de paso, se sintieran como en casa. Vivía en una habitación pequeña en el ático. Con una ventana que enmarcaba la silueta de la catedral al amanecer. Era libertad. O al menos lo parecía. Pero entonces llegó Eva. Fue un martes de octubre. Cuando el calor del verano aún se resistía a ceder ante el otoño. Carmen me avisó por la mañana, mi madre vendrá a quedarse unas semanas. Ha tenido problemas de salud. Cuídala como si fuera yo. Irene. Es todo lo que tengo. No pregunté más, en Sevilla. Las familias son como las olivas, duras por fuera. Pero con un núcleo que duele si lo muerdes mal. Eva apareció al mediodía. En un taxi desde el aeropuerto de San Pablo. Con una maleta de cuero gastado y un sombrero de ala ancha que la hacía parecer salida de una película de Almodóvar. Tenía 48 años. Pero su presencia llenaba la casa como si el tiempo se hubiera detenido en su juventud. Cabello negro corto. Con hilos plateados que brillaban como las luces de la Macarena en Semana Santa. Y ojos del color del vino tinto de Jerez profundos. Con un velo de tristeza que invitaba a descifrarla. Vestía un vestido rojo sencillo. Pero que se ceñía a su figura con la elegancia de quien ha bailado sevillanas en salones privados. Encantada. Irene. Me dijo al entrar. Su voz ronca como el rasgueo de una guitarra flamenca.
Extendió la mano. Y cuando la tomé, sentí un escalofrío que no era del aire acondicionado. Carmen me ha hablado mucho de ti. Dice que eres el alma de esta casa. La instalé en la habitación de invitados. La más luminosa. Con vistas al jardín trasero donde crecían naranjos centenarios. Eva se movía con una gracia cansada. Como si cada paso le recordara una herida invisible. Aquella tarde, mientras preparaba el almuerzo, albóndigas en salsa con patatas fritas. Receta de mi abuela materna. La encontré en el patio. Sentada en el banco de azulejos. Fumando un cigarrillo con filtro y mirando el cielo como si buscara respuestas en las nubes que pasaban lentas sobre la Giralda. ¿Puedo unirme? Pregunté. Llevando una bandeja con 2 vasos de mosto frío. Ella sonrió. Una curva leve en los labios que iluminó su rostro. Claro. Hija. En mi casa en Córdoba nunca hay tiempo para estas pausas. Hablamos entonces. Por primera vez. Eva era viuda desde hacía 10 años, su marido. Un empresario del aceite de oliva. Había muerto en un accidente de coche en la Sierra Nevada. Carmen era su orgullo. Me contó. Exhalando humo que se disipaba como un suspiro. Pero yo. Yo era su sombra. Siempre lo fui. Sus palabras colgaban en el aire. Cargadas de un peso que no era solo duelo. Le hablé de mí. De mi llegada a Sevilla. De cómo el olor a jazmín en las noches me hacía sentir viva por primera vez. No mencioné mis amores pasados. Esas mujeres efímeras que se desvanecían como el eco de un cantejondo. Los días se convirtieron en semanas. Y Eva en una presencia constante. Carmen viajaba a menudo a Madrid por trabajo. Dejando la casa en un silencio que Eva y yo llenábamos con conversaciones robadas. Cocinar juntas en la cocina de granito. Con el radio sintonizado en Radio Sevilla tocando saetas suaves, paseos por el Alcázar al atardecer. Donde ella me contaba historias de su juventud en los años 70. Cuando el franquismo aún acechaba y las mujeres como nosotras, las que amaban a otras mujeres, se reunían en bares clandestinos del Triana. Éramos fantasmas. Irene. Me dijo una noche. Sentadas en el balcón con una botella de manzanilla entre nosotras. Pero los fantasmas también sueñan. No sé cuándo empezó el roce. Fue sutil. Como el primer rayo de sol que se filtra por las persianas. Una mano en la cintura al pasar por la cocina estrecha, una mirada que se demoraba en los labios al servir el café. Yo, que había aprendido a reprimir mis deseos en un mundo que aún susurraba a marimacho a mis espaldas. Me sentía atraída por su madurez. Por esa vulnerabilidad que Eva escondía tras su orgullo andaluz. Ella, a su vez, parecía redescubrirse en mí. Me haces recordar quién fui antes de convertirme en la madre perfecta. Me confesó una tarde. Mientras pelábamos naranjas en el jardín. El jugo ácido nos manchaba los dedos. Y cuando limpié una gota de su mejilla con el pulgar. El tiempo se detuvo. La primera vez que nos besamos fue en la fuente del patio. Bajo la luna llena de noviembre. La feria había terminado. Y Sevilla olía a recuerdos de volantes y rebujitos. Eva había tenido una pesadilla, soñó con su marido. Con acusaciones mudas y bajó a la cocina en camisón. Temblando. La abracé para calmarla. Y su cuerpo se amoldó al mío como si hubiéramos estado esperando ese momento toda la vida. Irene. Murmuró. Y sus labios encontraron los míos en la oscuridad. Fue un beso salado de lágrimas. Dulce de promesas no dichas. No hubo prisa, solo el roce de almas que se reconocen en el silencio. Pero los secretos en Sevilla son como las alcantarillas del barrio de la Macarena,
corren profundas. Pero eventualmente salen a la superficie. Carmen regresó de un viaje antes de lo previsto. Y nos encontró en el salón, riendo ante una película antigua en la televisión. Eva y yo nos separamos como si nos hubieran pillado robando olivas. Pero el aire ya estaba cargado de sospecha. Mamá. Pareces diferente, dijo Carmen, con los ojos entrecerrados. Eva sonrió. Pero yo vi el temblor en su mano al servir el té. Las semanas siguientes fueron un baile precario. Eva y yo robábamos momentos, un abrazo en el pasillo cuando Carmen estaba en su estudio. Un beso fugaz en el jardín al amanecer. Pero el amor, en su pureza, es egoísta, empezamos a descuidar los detalles. Una carta mía en el bolsillo de Eva, con frases como tu mirada es mi Guadalquivir. Profunda y eterna, un pañuelo mío en su habitación, perfumado con mi esencia de lavanda. Carmen, con su instinto de editora que olfatea mentiras en las pruebas, comenzó a vigilar. Yo luchaba con mi conciencia. Eva era la madre de mi jefa. Una mujer 2 décadas mayor, con un pasado que la ataba a normas que yo apenas conocía. ¿Y si Carmen nos odia? Le pregunté una noche, acurrucadas en su habitación mientras la lluvia golpeaba los cristales. Ella me acarició el cabello. Su tacto como el viento del levante. El odio de los vivos pasa. Irene. El amor. El amor es lo que queda cuando todo se quema. Pero el fuego empezó a arder. Una mañana, mientras limpiaba el estudio de Carmen, encontré un álbum de fotos antiguas. Allí estaba Eva joven, radiante en un vestido de flamenca, abrazando a una mujer de cabello rubio que no era mi suegro difunto. La foto estaba rasgada, como si alguien hubiera intentado borrarla. Mi corazón se aceleró. Eva había tenido una vida secreta. Un amor lésbico en los tiempos oscuros del posfranquismo. ¿Me lo contaría todo? ¿O era yo solo un eco de ese pasado? Esa tarde, confronté a Eva en el patio. Vi la foto. Le dije. Mi voz un hilo tembloroso. Sus ojos se nublaron. Y por primera vez vi miedo en ellos. Se llamaba Lucía. La perdí porque mi familia me obligó a casarme. Irene. No quería mentirte. Pero el pasado es un río turbio. Nos abrazamos. Y en ese momento juré que la protegería. Que nuestro amor sería el puente sobre ese río. Pero los puentes en Sevilla se rompen con las crecidas. El invierno llegó a Sevilla con un frío traicionero. De esos que se cuelan por las rendijas de las puertas y hielan el alma más que el cuerpo. Las calles del casco antiguo se llenaban de luces navideñas tempranas. Y el mercado de la Encarnación olía a castañas asadas y a promesas de belenes. En la casa, la tensión era un huésped invisible. Carmen pasaba más tiempo en casa, pretextando deadlines. Pero yo sabía que era su intuición la que la retenía. Eva y yo nos volvíamos sombras, amándonos en susurros y miradas que decían más que cualquier palabra. Una noche de diciembre. Durante la cena de Nochebuena, solo nosotras 3. Porque Carmen había roto con su último novio y Eva fingía indiferencia. El aire se cargó de electricidad. La mesa estaba puesta con el mantel de hilo bordado por la abuela de Carmen. Y el centro era un plato de gambas al ajillo humeantes. Brindemos por la familia, propuso Carmen, alzando su copa de fino. Eva y yo intercambiamos una mirada fugaz. Y mis dedos rozaron los suyos bajo la mesa. Fue un error, Carmen lo vio. ¿Qué pasa aquí?, preguntó. Su voz afilada como una navaja de barbería en Triana.
El silencio cayó como una cortina de plomo. Eva retiró la mano. Pero ya era tarde. Nada. Hija. Solo el vino que sube a la cabeza. Mintió Eva. Pero su voz temblaba. Yo quise hablar. Explicar que nuestro amor era puro. Nacido de la soledad compartida. Pero las palabras se atoraron en mi garganta. En Sevilla. Las verdades familiares se dicen con rodeos. No con balas. Carmen no insistió esa noche. Pero al día siguiente. Mientras Eva salía a misa en la Colegiata del Salvador, un ritual que mantenía para no levantar sospechas. Mi jefa me acorraló en la cocina. Irene. Dime la verdad. ¿Hay algo entre tú y mi madre? Sus ojos. Idénticos a los de Eva pero sin la suavidad del tiempo. Me perforaban. Negué con la cabeza. El corazón en un puño. Carmen. Eres como una hermana para mí. Solo la cuido. Como me pediste. Mentí por amor. Pero la mentira tiene sabor a hiel en la lengua. Esa fue la primera grieta profunda. Eva. Al volver. Notó mi palidez. Cuéntame. Me suplicó en el jardín. Bajo los naranjos desnudos por el invierno. Le conté todo. Y ella se derrumbó en llanto. No puedo perderla a ella también. Ya perdí a Lucía por esto. Me abrazó con fuerza. Y en ese abrazo encontré mi coraje. Hablemos con ella. Juntas. El amor no se esconde para siempre. Pero el destino. Caprichoso como un torero en la maestranza. Tenía otros planes. 2 días después. Recibí una llamada de mi hermana en Madrid. Mi madre había sufrido un ictus. El mundo se tambaleó. Ve. Irene. Yo te cubro con Carmen. Dijo Eva. Besándome la frente como una bendición. Partí esa misma tarde. En un ave que devoraba kilómetros mientras yo devoraba mis miedos. En el hospital. Mi madre yacía frágil. Con tubos y monitores que pitaban como acusaciones. Hija. ¿Por qué no vienes más? ¿Qué te pasa en esa Sevilla? Murmuró cuando despertó. Le mentí de nuevo, trabajo. Mamá. Pero volveré. Regresé una semana después. Exhausta. Con el alma hecha jirones. La casa en Sevilla me recibió con un silencio ominoso. Eva no estaba en su habitación, Carmen me esperaba en el salón. Con una carpeta en las manos. Siéntate. Irene. Tenemos que hablar. Su tono era gélido. Profesional. Como si estuviera despidiendo a una empleada. Sacó fotos, yo y Eva en el alcázar. De la mano, la carta mía arrugada, incluso una captura de un mensaje en el teléfono de Eva que había hackeado, Dios sabe cómo. En esta era de secretos digitales. ¿Cómo pudiste? Es mi madre. Estás destruyendo nuestra familia. Gritó. Lanzando las fotos al suelo como confeti amargo. Lágrimas corrían por su rostro. Y por primera vez vi en ella no a la jefa, sino a la hija herida. Carmen. No es destrucción. Es vida. Tu madre ha sufrido sola demasiado tiempo. Yo la amo. Y ella a mí. Es real. Balbuceé. El pecho oprimido. Pero ella no escuchaba. Real. ¿Y qué hay de mí? ¿De la confianza que te di? Eres una oportunista. Irene.
Una niñata que se acuesta con la madre de su jefa por lástima o por dinero. Sus palabras me azotaron como el viento de la Sierra Morena. Oportunista. Niñata. Cada sílaba era un clavo en mi autoestima. Recordándome todas las veces que el mundo me había juzgado por amar a mujeres. No es por dinero. Nunca lo fue. Y no me acuesto con ella, la amo con el alma. Repliqué. La voz quebrada. Pero Carmen ya había decidido, vete. Mañana. Y no vuelvas. A mamá le diré que fue un malentendido. Que tú. Que te fuiste por tu familia. Salí del salón tambaleándome. El corazón hecho trizas. En el patio. Bajo la fuente que ahora parecía burlarse de mí con su gorgoteo. Me derrumbé. ¿Dónde estaba Eva? Había salido a comprar en el mercado de Triana. Ajena al huracán. Cuando regresó. La encontré allí. Arrodillada a mi lado. Irene. ¿Qué ha pasado? Le conté todo. Entre sollozos que sacudían mi cuerpo como un terremoto. Ella palideció. Sus ojos oscuros nublados por el pánico. No. No puedo elegir. Carmen es mi sangre. Tú. Tú eres mi luz. Pero la sangre manda. Esa noche. Eva no durmió conmigo. Se encerró en su habitación. Y yo en la mía. Escuchando los relojes de la casa marcar las horas como sentencias. Al amanecer. Encontré una nota bajo mi puerta, lo siento. Amor. Debo protegerla a ella. Márchate antes de que vuelva. Eva. El papel temblaba en mis manos. Manchado de lágrimas frescas. Era el fin. O eso creí. Empaqué mi vida en una maleta raída, ropa. Un rosario de mi abuela. El pañuelo de Eva, y salí de la casa sin despedirme. Sevilla me despedía con un sol pálido. Y las calles del Santa Cruz parecían más estrechas. Como si quisieran retenerme. Me instalé en un hostal barato cerca del río. En el Arenal. Donde el olor a frituras de chiringuitos me recordaba comidas compartidas. Llamé a una amiga de Madrid. Una lesbiana activista que me ofreció un sofá temporal. Pero no podía irme aún, algo en mí se negaba a abandonar a Eva sin luchar. Mandé un mensaje, no puedes elegirme muerta. Ven a verme. Por favor. Horas después. Llegó. Vestida con un abrigo negro. Parecía una viuda de verdad. Irene. Esto es una locura. Carmen está destrozada. Dice que la he traicionado. Que soy una egoísta por esto. Nos sentamos en un banco del Prado de San Sebastián. Con el bullicio de la gente pasando como fantasmas indiferentes. No es traición. Eva. Es honestidad. ¿Cuánto más vas a vivir mintiendo? Por Lucía. Por tu marido. Por Carmen. Y por ti. Mis palabras la hirieron, vi el conflicto en su rostro. Esa lucha entre la tradición andaluza, familia por encima de todo, y el deseo de ser libre. Tú no entiendes. En mi época. Las mujeres como nosotras terminábamos en manicomios o en conventos. Yo elegí la supervivencia. Elegí a Carmen. Pero en sus ojos vi la duda. El anhelo. La besé allí. En público. Un beso breve pero desafiante. Y el mundo no se derrumbó. Un par de miradas curiosas. Nada más. El mundo ha cambiado. Eva.
Sevilla ha cambiado. Quédate conmigo. Luchemos juntas. Ella dudó. Pero al final asintió. Un gesto pequeño que era una victoria. Regresamos a la casa esa noche. De la mano. Listas para confrontar a Carmen. El enfrentamiento fue un torbellino. Carmen nos esperaba en el salón. Con una botella de brandy por la mitad y fotos esparcidas como evidencias de un crimen. Madre. ¿Qué haces aquí con ella? Eva dio un paso al frente. Su voz firme por primera vez, hija. Escúchame. Irene no es una intrusa. Es mi amor. Y lo ha sido desde que llegué. Cuando tú estabas tan ocupada con tu vida que no viste mi soledad. Carmen se levantó. Furiosa. Amor. ¿A tu edad? ¿Con mi empleada? Es ridículo. Una fantasía de viuda solitaria. Las palabras volaron como puñales, acusaciones de manipulación. De egoísmo. De romper el lazo sagrado madre-hija. Yo intenté mediar, Carmen. Te quiero como a una hermana. Pero el amor no se elige, llega. Y Eva merece ser feliz. Pero ella nos echó. Gritando que éramos un escándalo que mancharía el nombre de la familia. Eva y yo salimos a la calle. Bajo la lluvia fría de diciembre. Sin maleta ni plan. En ese momento. El conflicto alcanzó su pico. Eva. Rota. Murmuró, tal vez tenga razón. Tal vez soy una mala madre. La lluvia de Sevilla en invierno es un lamento. Un velo gris que borra las líneas entre el cielo y el Guadalquivir. Eva y yo nos refugiamos en un café de la Alameda de Hércules. Un lugar bohemio donde artistas y marginados se mezclan con el humo de los puros. Pedimos 2 cafés solos. Amargos como nuestro futuro. Y allí, entre el tintineo de tazas y el rumor de conversaciones ajenas, Eva se abrió como una granada madura. Lucía y yo nos conocimos en una manifestación por la amnistía. En el 77. Éramos jóvenes. Furiosas. Pero cuando mi padre lo supo, me mandó a un internado en Galicia. Volví casada. Con tu padre. Y Lucía. Se fue a Barcelona. Murió en el 85. De sida. Sola. Sus palabras eran un río desbordado. Y yo las bebí. Entendiendo por fin el abismo que la separaba de la felicidad. Has cargado sola demasiado tiempo. Le dije. Tomando su mano sobre la mesa. Un par de ancianos en la mesa vecina nos miraron. Pero en el Alameda. El amor libre es tan común como el arte callejero. Ahora soy yo quien te elige a ti. Eva. No como víctima. Sino como igual. Ella sonrió a través de las lágrimas. Y en ese café polvoriento juramos reconstruirnos. Lejos de las sombras de la mansión. Pero Carmen no se rendía. Al día siguiente. Me llamó, Irene. Ven sola. Mamá no debe saber. Fui. Con el estómago revuelto. Al parque de María Luisa. Donde los pavos reales graznaban como profetas. Ella estaba en un banco cerca de la Plaza de España. Con ojeras que la hacían parecer 10 años mayor. No lo entiendo. ¿Por qué ella? ¿Por qué ahora? Su voz era un susurro herido. Y por primera vez vi la niña en la mujer, la hija que había perdido a su padre joven. La que idolatraba a su madre como un faro inquebrantable. Le conté todo. Sin adornos, como Eva me había salvado de mi propia soledad. Como nuestro amor era un bálsamo para heridas antiguas. No es contra ti. Carmen.
Es por nosotras. Por ser visibles. Ella lloró entonces. Un llanto crudo que rompió el aire perfumado de eucaliptos. La necesito. Irene. Pero si la elijo a ella sobre ti. ¿Qué madre soy? La abracé. Y en ese abrazo sentí el perdón nacer. Una que ama lo suficiente para soltar. El alto trago vino esa misma noche. Inesperado como un rayo en tormenta clara. Regresamos a la casa. Carmen nos había dado una llave de repuesto. Un gesto de tregua y la encontramos revuelta, cajones abiertos. Papeles esparcidos. En el estudio de Carmen. Una nota garabateada: me voy a Madrid. No me busques. Os odio a las dos. Eva se derrumbó. Convencida de que era su culpa. La he perdido. Por un amor que ni siquiera dura. Yo. Furiosa con el destino. Grité: ¿durar? Esto es eterno. Pero si te rindes ahora. Si la habrás perdido para siempre. La crisis fue brutal. Eva. En un arrebato de culpa. Intentó romper conmigo: vete. Irene. Encuentra a alguien joven. Sin equipaje. Sus palabras me enfurecieron. Me hicieron ver rojo como la bandera andaluza. ¿Crees que soy una niña jugando? Te amo. Con tu pasado y tus miedos. ¿Y si Carmen no lo ve? Que el diablo se la lleve. Discutimos en el patio. Bajo la lluvia que ahora caía con fuerza. Nuestras voces ahogadas por el trueno. Fue el momento más bajo, yo. Sintiéndome traicionada por su duda, ella. Por mi impaciencia. Pero en medio del caos. Eva me empujó contra la pared de azulejos. No con violencia. Sino con desesperación. Y me besó con una pasión que borró el mundo. No te vayas. Por Dios. No me dejes sola otra vez. Al amanecer. Con el sol tiñendo de oro la Giralda. Tomamos la decisión difícil: buscar a Carmen. Condujimos a Madrid en el viejo Seat de Eva. Un trayecto de 3 horas que fue una catarsis. Hablamos de todo: de Lucía. De mis amores fallidos en Madrid. De cómo el amor lésbico en España había evolucionado de tabú a orgullo. Con banderas arcoíris en el orgullo de Sevilla. Somos pioneras a nuestra manera. Dijo Eva. Su mano en mi rodilla. Llegamos al piso de Carmen en Chamberí al mediodía. Exhaustas pero unidas. Ella abrió la puerta. Con el rostro hinchado de llanto. El apartamento un caos de cajas a medio hacer. Vine a disculparme. Dijo Eva. Entrando sin permiso. No por amarte a ti. Irene, eso es lo mejor que me ha pasado. Sino por no haber sido honesta antes. Por esconder mi verdad y hacerte cargar con ella. Carmen nos miró. Alternando entre rabia y alivio. Mamá. ¿Por qué no me lo dijiste? ¿Por qué me dejaste creer que eras normal? La palabra normal colgaba como una bomba. Pero Eva no explotó. Porque el miedo es un ladrón. Hija. Me robó la voz. Pero ahora la recupero. Con Irene a mi lado. La reconciliación no fue fácil. Hubo gritos. Lágrimas. Incluso un plato roto contra la pared, un recuerdo de las pasiones españolas. Carmen nos acusó de egoísmo. De priorizar un romance sobre la familia. Sois lesbianas en un mundo que aún juzga. ¿Queréis que os señalen en Sevilla? Yo respondí: el juicio duele menos que el silencio. ¿Y tú? Carmen.
Nos enseñarás a enfrentarlo. Eres fuerte. Poco a poco. Las barreras cayeron. Carmen admitió su propio miedo, había roto con su novio por dudas sobre su sexualidad. Un secreto que compartió con nosotras en una noche de vino y confesiones. Regresamos a Sevilla una semana después. Las tres juntas. En un tren que traqueteaba como un corazón reparado. La casa nos recibió con su calidez habitual. Pero ahora era diferente, fotos de Lucía en un marco discreto. Mi habitación convertida en nuestra coneva. Y Carmen uniéndose a nosotras en cenas donde reíamos de los chismes del barrio. El final no es de cuento de hadas perfecto, hay cicatrices. Carmen aún titubea en fiestas familiares. Donde los tíos conservadores lanzan miradas. Eva tiene noches de duda. Ecos de su viudez. Yo. A veces. Extraño la simplicidad de mi vida anterior. Pero hemos elegido el amor sobre el miedo. La verdad sobre el secreto. En Sevilla. Donde el flamenco llora y celebra en la misma nota. Nuestro amor es un cante hondo, profundo. Herido. Pero vivo. Y en las noches de azahar. Cuando Eva y yo bailamos sevillanas en el patio con Carmen mirándonos desde el balcón. Sonriendo por fin. Sé que hemos ganado. No contra el mundo. Sino para nosotras mismas.